Ok, nyob zoo, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Hnub no kuv yuav muab suav plaub tug cim no coj los thiaj rau peb Hmoob plaub tug cim no ib yam nkaus yom. Suav plaub tug cim no nws thooj nkaus li peb plaub tug cim no thiab na, nws zoo ib yam nkaus, nws twm ib yam nkaus yom. Suav tus cim mab, mas, mam, maj no los kuj zoo ib yam peb plaub tug cim no xwb thiab. Nws kuj tsis txawv deb ne, peb plaub tug cim no nws sib thooj nkaus na, nws twm ib yam nkaus. Tus thib ib no nws kuj twm li peb tus cim xyoob. Tus thib ob, lub suab sawv rau saud los peb Hmoob tus los kuj sawv ib yam thiab yom. Nws kuj twm ib yam nkaus. Ho tus thib peb, lub suab mas, mas no los peb Hmoob tus kuj cim niam ces kuj mam ib yam thiab yom. Ho tus thib plaub tom no tus cim kawg nkaus suab tu nrho no yom, maj, maj, maj no los peb Hmoob tus los kuj twm ib yam nkaus thiab. Nws kuj zoo ib yam nkaus, plaub tug cim no nws sib thooj, nws zoo ib yam nkaus na. Yog tias leej twg nkag siab txog qhov no lawm ces kawm ntawv Suav nws kuj tsis tshua nyuaj heev yom, kawm phij yeeb no yom. Thiab nws pom ces nws yeej aj tau lub suab tias nws yeej paub tau lub suab tias nws zoo li cas zoo li cas no yom. Yog li no kuv twb ua tus yaj rau hauv qab hauv no ne yom, peb yam li tias Suav tus yog mab, mab, mas, mas, mam, mam, maj, maj no na yom. Ces peb Hmoob tus ces mo a cim niam, mo a ces mas cim xyoob ces twb mab, mab ib yam Suav tus thiab. Mab, tus thib ob los mo a cim txiv mas, mas no los twb zoo ib yam Suav tus thiab. Suav tus los yeej twm mas ib yam. Tus thib peb, mam, mam, peb Hmoob tus yog mo a cim niam mam ib yam nkaus thiab yom. Mam, mam. Tus thib plaub, maj, maj, Suav tus los yog maj, peb Hmoob tus los mo a cim ntuj maj, maj ib yam yom, nws kuj twm ib yam nkaus na. Nws zoo ib yam nkaus plaub tug cim no yom. Kuv thiaj li muab coj los qhia rau ib tsoom phooj ywg sawv daws kom paub txog tias nws zoo li cas na yom. Nws twm ib yam nkaus na, nws tsis txawv deb ntawm peb Hmoob plaub tug cim no. Yog tias nej twg nkag siab zoo lawm ces haj yam zoo, ho tus tsis tau nkag siab los kuj ho coj mus xav xam ntxiv yom.